Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatul muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir wa bitamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita anugerah berupa kesehatan, keapiatan, keselamatan, dan Allah sempurnakan dengan taufik dan hidayahnya sehingga dapat kita menggunakan kesehatan dan keapiatan ini untuk kita mencari ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan juga salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa membuka kepada kita pintu rahmatnya yang seluas-luasnya, sehingga dengan demikian kita akan mudah untuk melakukan segala yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Imam Abu Daud At-Tayalisi, sebuah hadis dari Abu Daud At-Tayalisi dalam musnad beliau. Kalau Imam Abu Daud As-Sijistani itu punya kitab Sunan Abu Daud. Kalau Abu Daud At-Tayalisi itu adalah dalam kitab musnad beliau. Diceritakan bahwa Rasulullah SAW diceritakan daripada seorang sahabat, daripada Sina Ubadah bin Samit radhiyallahu taala anhu. Para sahabat dalam pertemuan perhimpunan mereka tengah membincangkan tentang hukum solat witir. Ini kisahnya. Jadi sebagian sahabat ada yang mengatakan hukum solat witir itu wajib. Sebagian sahabat lagi mengatakan itu adalah sunnah. Maka kata Sina Ubadah bin Samit, saya bersaksi bahwa Rasulullah SAW, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda bahwa solat yang wajib itu adalah Allah telah fardukan salat 5 kali, khamsu salawatin. Maka barang siapa yang menyempurnakan salat yang 5, sempurna taharahnya, sempurna waktunya, dilaksanakan di dalam waktu, dan juga sempurna sujudnya, maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala dalam hadis kursi ini, hadis kursi, bahwa mereka-mereka yang melaksanakan salat tersebut adalah denganmu wahai Muhammad ada perjanjian. Sama ada mereka akan dimasukkan oleh Allah, Allah akan masukkan mereka ke dalam syurga. Sementara yang mengurangkan daripada salat itu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mungkin akan memasukkan. Kalau yang pertama tadi, yang menyempurnakan salat, taharahnya, waktunya, dan juga sujudnya, Allah akan masukkan ke dalam surga. Sementara yang mengurangkan salat tersebut, kurang di segi taharahnya, kurang sempurna di segi waktunya, di luar waktu, ataupun di ujung-ujung waktu, ataupun mengambil solat itu
di ujung daripada saki-baki waktunya, dan juga tidak sempurna di segi sujudnya, maka Allah katakan sama ada dia akan disiksa ataupun dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadis riwayat Sayyidina Naub bertemu dengan Sayyidina Amr bin As radhiyallahu taala anhu. Seperti biasa para sahabat kalau mereka bertemu, mereka akan berkongsi ilmu, berkongsi pengalaman, pengajaran, sabda Nabi, hadis Nabi. Ini riwayat daripada Imam Ahmad di dalam kitab Musnad beliau, hadisnya sahih. Sayyidina Naub ketika bertemu dengan Sayyidina Amr bin As berkata bahwa seandainya langit yang 7 lapis, bumi 7 lapis, dan apa-apa yang ada di antara bumi dan langit. Bumi yang kita duduk ini adalah kecil dibandingkan benda-benda luar angkasa, planet-planet yang lain. Walaupun bumi kita ini bukan bumi terkecil, benda angkasa yang terkecil, tapi dia kecil dibandingkan matahari, dibandingkan planet-planet yang lain. Kata Sayyidina Naub, kalau bumi yang 7 lapis, langit 7 lapis, dan barang-barang yang ada di antara keduanya ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala, diletak di satu daun timbangan, kemudian kalimat la ilaha illallah di satu daun timbangan, la rajahat, niscaya kalimat la ilaha illallah yang satu kali dibaca itu lebih berat nilai pahalanya berbanding bumi dan langit, juga barang-barang yang ada di antara bumi dan langit, benda-benda luar angkasa. Jangan kata berat bumi dan langit, kalau kita melihat mungkin pulau yang terkecil, yang mungkin kita boleh agak, maknanya kalau kita keliling itu tak sampai 1 jam akan selesai karena kecilnya, misalkan katakan Langkawi pun besar. Ini kan bumi dan langit. Kata Sayyidina Naub, ternyata lebih berat kalimat la ilaha illallah. Kemudian beliau menyambung kalimat la ilaha illallah yang dibaca oleh seseorang, seandainya bumi dan langit tadi yang 7 lapis langit dan bumi itu seperti lempengan besi yang begitu tebal, dikumpulkan menjadi besi yang tebal. Kita tak boleh bayangkan macam mana besar tebalnya. Kalau setebal handphone kita saja dah tebal, ini kan sebesar bumi dan langit. Kata Sayyidina Naub, apabila ada seseorang membaca la ilaha illallah, maka kalimat itu setebal lapisan bumi dan langit. Kalimat la ilaha illallah itu akan mampu menembus besi itu, walaupun tebal macam manapun, untuk sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini perkongsian daripada Sayyidina Naub. Kemudian setelah Sayyidina Naub mengongsikan kisah tersebut dalam hadis yang sama tadi, maka Sayyidina Amr bin As pun berkongsi. Kata Sayyidina Amr bin As radhiyallahu taala anhu, Sallainal maghriba, kami pada satu masa solat maghrib. Selesai kami melaksanakan solat maghrib,
aqaba man aqaba wa raja'a man raja'a. Seperti biasa kata beliau, yang bertinggal di masjid untuk menunggu salat fardu isya, mungkin ada tazkirah, mungkin mereka muzakarah, pendek kata mereka menunggu salat fardu isya, karena jarak antara maghrib dan isya pendek. Kalau dipanjangkan pun 1 jam lebih, tak lama akan masuk waktu isya. Kalau bagi rumah yang cukup jauh, kadang-kadang nanti tak sempat nak datang lagi. Kalaupun datang akan tertinggal, akan masuk. Akhirnya menunggu di masjid. Kata para sahabat, kami pun yang menunggu di masjid, menunggu yang balik-balik. Ketika kami menunggu di masjid, tiba-tiba Rasulullah SAW datang dengan bersegera. Hampir berlari Rasulullah datang sambil menyingsing baju baginda yang mulia. Menyingsing baju baginda hampir-hampir terlihat lutut. Ini bahasa Nabi cepatnya datang memberitahu kepada para sahabat. Kalau kita, mungkin kalau gambaran dia, ketika kita diberitahukan oleh teman kita, misalkan ada kejadian, misal, "Hai Fulan, aku tengok nanti ayah kamu tadi jatuh daripada motor dekat simpang 3 atau misal." Maka dia pun akan segera, kalau pakai jubah macam saya, macam kita, mungkin akan segera berlari melihat. Kalau ada kendaraan. Nah, ketika para sahabat berkumpul menunggu waktu sholat, datang Rasulullah SAW dengan menyingsing baju, mengangkat baju baginda sampai hampir terlihat lutut. Apa kata baginda? "Busyra ya ma'syaral muslimin." Kabar gembira, wahai orang-orang beriman. Ini Tuhan kamu berfirman, menyampaikan kepada kalian. Menyampaikan kepada kalian yang duduk menunggu waktu sholat. Yang duduk menunggu waktu sholat. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Nabi SAW, pintu langit terbuka. Siapa-siapa yang menunggu waktu sholat, selepas selesai melaksanakan sholat, itu membuka pintu langit. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, kata Nabi SAW kepada para sahabat, "Haula'i ibadi." Ini adalah hamba-hambaku. Mereka adalah hamba-hambaku. Iktiraf daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bagi mereka yang menunggu waktu solat. Kata Allah, mereka yang setelah selesai qada faridatan yantaziru faridatan ukhra. Kabar gembira sampaikan kepada umatmu Muhammad. Mereka adalah golongan hamba-hambaku yang mana mereka selesai saja daripada satu solat, kemudian mereka menunggu, menanti waktu solat yang lain. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mungkin di dalam kehidupan kita 24 jam tak mampu kita menunggu waktu solat zuhur selepas solat subuh. Tak mampu kita menunggu waktu solat asar selepas solat zuhur, panjang. Selepas solat asar sampai maghrib pendek, tapi kita tak mampu menunggu. Yang mampu kita menunggu adalah selepas solat maghrib menunggu waktu isya. Sebagai iktiraf daripada Allah, Allah yang sebutkan, ini adalah hamba-hambaku. Apabila mereka selesai melaksanakan solat, mereka akan menunggu solat berikutnya. Ini pengakuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita hambanya. Maka kita ambil kesempatan antara solat maghrib ada kata ada, kuliah, duduk di surau, baca Quran, baca salawat, menunggu waktu isya. Allah sangat ridha, bahkan Allah katakan mereka adalah hamba-hambaku. Hadisnya sahih. Maka tuan-tuan rahimakumullah, terkait dengan hadis ini, alhamdulillah surah kita adalah termasuk surah yang imarah dengan
activity, program kuliah, tazkirah, apa program. Kalau tak ada sekalipun, kita buat activity sendiri. Kita baca Quran, kita duduk menunggu waktu solat berikutnya. Ada yang bertanya, macam mana kalau menunggu di luar sambil simbang-simbang dengan duduk di dalam surau? Fadilah yang diakui oleh Allah karena menunggu dapat, tetapi tentu tak sama dengan fadilah kalau kita menunggu sambil beriktikaf di dalam surau. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, sahabat-sahabat kita jamaah yang menyampaikan, yang berjalan ke masjid-masjid untuk menyampaikan kalimatullah. Mereka mengimarahkan masjid, bukan hanya tunggu waktu maghrib ke isya saja, 5 waktu mereka menunggu, duduk di masjid. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ini sebagai mukaddimah kita dengan 2 hadis. Yang pertama tadi hadis Sayyidina Ubadah bin Samit dan Sayyidina Naub, itu 2 hadis. Maka mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita untuk kita menunggu waktu sholat. Maka itu amalan kita yang selama ini alhamdulillah kita dah buat, tapi untuk kita lebih, oh ternyata begitu hebat Nabi nak sampaikan, begitu seronoknya Nabi selepas mendapat wahyu daripada Allah tu berlari baginda untuk memberitahu. Ya sahabat macam kita juga ada kesibukan. Yang balik maka tu ke Sayyidina Amr bin As, yang balik yang menunggu. Coba khas kepada mereka yang menunggu waktu solat itu dapat iktiraf daripada Allah sebagai hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kitab Tarikhul Khulafa, pasal mengenai hadis periwayatan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kata Imam An-Nawawi dalam kitabnya At-Tahzib, Abu Bakar meriwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 142 hadis. Hanya 142 hadis. Sedangkan Abu Bakar As-Siddiq memeluk Islam, termasuk orang pertama daripada kalangan dewasa. Dalam perbincangan mustalah hadis, apakah Sayyidina Abu Bakar yang lebih awal, apakah Sayyidina Khadijah, apakah Sayyidina Zaid, apakah Sayyidina Ali, apakah Sayyidina Bilal? Kan 5 orang. Mereka adalah orang-orang yang pertama. Kalau kita dahulukan Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Khadijah juga orang yang pertama. Maka kata Imam Ibnu Salah, yang paling elok, yang paling warak untuk kita katakan Sayyidah Khadijah, orang yang pertama memeluk Islam dari kalangan wanita. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, orang yang pertama memeluk Islam daripada kalangan lelaki dewasa. Sayyidina Bilal bin Abi Rabah, yang pertama kali memeluk Islam daripada kalangan hamba saya. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, yang pertama kali memeluk Islam daripada kalangan kanak-kanak. Dan Sayyidina Zaid bin Thabit adalah orang yang memeluk Islam daripada kalangan maula, adalah orang yang pernah dibebaskan daripada perhambaan. Ini kata Imam Ibnu Salah. Abu Bakar As-Siddiq meriwayatkan sebanyak 142 hadis saja, bukan 142.000, sedikit. Jika kata Imam An-Nawawi, adapun sebab kekurangan hadis riwayat beliau, sedang beliau adalah seorang yang paling awal bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berdampingan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apa penyebab Abu Bakar As-Siddiq sedikit meriwayatkan hadis? Ialah karena beliau meninggal sebelum, karena beliau Abu Bakar As-Siddiq meriwayatkan hadis, atau beliau meninggal sebelum pengumpulan hadis berkembang. Itu dah pasti. Jadi sebelum pengumpulan hadis berkembang,
di kalangan para sahabat ataupun di kalangan tabi'in sesudahnya. Jadi Abu Bakar As-Siddiq bukan orang yang misalkan susah menghafal, bukan. Beliau ada orang yang senang untuk menghafal, mudah hafal. Tetapi sedikit beliau meriwayatkan hadis itu adalah karena ada sebab-sebab tertentu. Kemudian kata Imam As-Suyuti, aku berkata di dalam kitab Tarikhul Khulafa ini, Umar telah menyebut di dalam hadis beliau, hadis bai'ah, terdahulu bahwa Abu Bakar tidak meninggalkan satu apapun yang diturunkan mengenai Al-Ansar atau ucapan Rasulullah SAW kecuali beliau mengingkatinya. Ini pengakuan daripada Sayyidina Umar. Apa-apa yang Nabi ucapkan terkait dengan kaum Ansar, maka Abu Bakar As-Siddiq mengingati pesan-pesan Nabi, hadis-hadis Nabi. Berarti kalau mengikut pengakuan daripada Sayyidina Umar Ibn Khattab di sini, bahwa Abu Bakar As-Siddiq tidak hanya menghafaz 142, banyak. Ini adalah sejelas-jelas bukti bahwa Abu Bakar As-Siddiq banyak menghafaz sunnah-sunnah dan dalil keluasan pengetahuan beliau dengan ilmu Al-Quran. Jadi semua yang terkait dengan golongan Ansar, golongan Ansar adalah orang-orang yang berada di Madinah. Nabi sebut untuk memuliakan kaum Ansar, bukan berarti mengecilkan perjuangan orang-orang Muhajirin, orang yang datang daripada Makkah ke Madinah. Apa kata Nabi? Kaum Ansar dan Muhajirin adalah dua kumpulan. Mereka punya loyalty, mereka punya pengorbanan. Memang tak ada duanya, tak ada bandingnya. Susah untuk mencari mana yang lebih unggul. Kaum Ansar dengan perjuangan mereka menyambut, memperjuangkan, mempertahankan Nabi. Kaum Muhajirin lebih lagi, dah ikut tersiksa, ikut nak dibunuh, ikut dikejar, ikut disakiti ketika di Makkah. Ketika berperang pun sama juga dalam keadaan tak ada di antara kaum Ansar dan Muhajirin yang Nabi boleh tinggikan, rendahkan kedudukan mereka. Cuma ada satu pesan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang Ansar. Apa kata Nabi? Kalau seandainya ada dua jalan yang dilalui kumpulan Muhajirin ikut jalan kiri, katakan kaum Ansar jalan kanan, maka apa kata Nabi? Niscaya saya akan ikut jalannya orang-orang Ansar. Mereka tunjukkan betul-betul loyalty mereka kepada Rasulullah SAW dengan sahabat-sahabat yang menyertai Nabi ketika Nabi hijrah. Luar biasa. Jadi kalau nak mempertikaikan, misalkan Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah selepas Rasulullah, bukan daripada kalangan Ansar. Beliau adalah kalangan Muhajirin. Kalau macam tu berarti kenapa tak dipilih mereka Sayyidina Sa'ad bin Abu Waqqas ataupun sahabat yang lain, Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah misalkan. Nah, tuan-tuan rahimakumullah, ada pesan khusus kepada kaum muslimin tentang Abu Bakar. Kenapa Abu Bakar dipilih menjadi khalifah dan tidak diingkari oleh para sahabat? Memang sempat terjadi sedikit perselisihan, tapi perselisihan itu cepat selesai. Kenapa? Sebab mereka punya iman, punya perasaan, punya mengikut kepada Nabi itu begitu dalam, kembali kepada kebenaran itu begitu hebat. Maka susah dicari bandingannya. Kalau ikutkan bahasa, kan orang Ansar mengatakan supaya di antara dua pemimpin, dua kubu, dua kumpulan ini kena ada dua pemimpin, satu pemimpin kaum Ansar, satu daripada kalangan Muhajirin, supaya adil.
Dualisme kepemimpinan ini akan menyebabkan tidak stabilnya nanti. Masing-masing akan menginginkan sesuatu, yang lain juga menginginkan yang lain. Nah, jadi macam mana? Maka ketika para sahabat memberikan cadangan seperti itu untuk melantik dua kepemimpinan, maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu menyampaikan salah satu hadisnya. Kata beliau, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda bahwa kepemimpinan itu mesti dari suku Quraisy. Sahabat dengar itu terus sami'na wa ata'na. Tak ada seperti tuduhan yang dituduhkan oleh orang-orang Syiah kepada Abu Bakar As-Siddiq, dituduh merampas kuasa lah, mengkhianat kepada amanah Nabi. Tidak ada. Itu kazab, itu dusta yang disematkan kepada sahabat mulia Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Adapun mereka yang meriwayatkan hadis daripadanya ialah Umar ibnu Al-Khattab. Jadi Sayyidina Umar meriwayatkan hadis daripada Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali, Sayyidina Ibnu Aqib, Sayyidina Ibnu Mas'ud, Sayyidina Huzaifah, Sayyidina Ibnu Umar, Sayyidina Zubair, Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Anas bin Malik, Sayyidina Zaid bin Thabit, Sayyidina Bara' bin Azib, Abu Hurairah, Sayyidina Uqbah bin Amir bin Haris. Kemudian anak beliau, anak Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yaitu Abdurrahman. Kemudian Sayyidina Zaid bin Arqam, kemudian Abdul Malik, Abdullah bin Mughaffal, Sayyidina Uqbah ibnu Amir Al-Juhani, Sayyidina Imran ibnu Husain. Nah, istimewa, mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah. Kisah Sayyidina Imran bin Husain di dalam kitab-kitab, semua kitab PK atau kitab syarah kepada hadis, apabila kita mendengar nama Sayyidina Imran bin Husain, kita disuruh, digalakkan oleh para ulama berdoa. Kalau kita dengar saja ada riwayat Sayyidina Imran bin Husain, cepat-cepat kita berdoa kepada Allah. Dikatakan salah satu doa akan dikabulkan kalau mendengar nama sahabat Sayyidina Imran bin Husain. Apa keistimewaan Sayyidina Imran bin Husain? Pernah kita sebutkan, beliau mempunyai penyakit. Penyakit beliau penyakit buasir. Buasir beliau itu sangat-sangat teruk diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah ganti ujian itu, Allah hibur Sayyidina Imran bin Husain dengan salam para malaikat. Kalau beliau masuk rumah, daripada pojok rumah akan terdengar salam, Assalamualaikum ya Imran. Keluar daripada rumah terdengar salam. Walaupun beliau sendiri, tak ada orang, tetap beliau terhibur dengan salam para malaikat. Beliau tak melihat orangnya, tak melihat malaikat, tapi mendengar suaranya, salam para malaikat. Dan Nabi tahu. Maka pada satu masa, satu hari, beliau teringin solat banyak-banyak, tak terganggu oleh buasir. Kadang kan kena buang, kena berdarah, kena pergi basuh, nanti dah basuh keluar lagi darah, dah perih. Kalau dia keluar, maka dia minta izin, minta solusi kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, tolong doakan saya agar penyakit buasir saya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Rasulullah, kau sabar dengan penyakit itu lebih baik. Tapi karena beliau merasa bahwa payah juga bertahun-tahun menanggung penyakit, ya Rasul, doakanlah saya nak sembuh. Kalau memang itu keinginanmu, saya akan doakan biar Allah angkat penyakitmu. Maka Nabi pun tanda tangan, doakan, serta merta sembuh penyakit Sayyidina Imran bin Husain. Selepas sembuh, beliau merasa sunyi.
Tak ada lagi malaikat memberi salam. Tak ada lagi suara malaikat memberikan salam kiri kanan. Masuk rumah sunyi, kosong. Rindu. Seminggu berjalan beliau biasa, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, siapa beliau merasa sedih. Ya Allah, sunyi kalau macam ni, tak dapat doa daripada malaikat hari-hari. Akhirnya beliau pun balik jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, penyakit Allah hilangkan, tetapi doa para malaikat, salam para malaikat saya tak dapatkan lagi. Boleh tak ya Rasulullah doakan biar Allah titipkan lagi penyakit itu, biar malaikat lagi datang untuk mengucapkan salam. Nabi tersenyum. Kan aku dah cakap awal-awal, kau tak dengar. Okeylah, tak apalah. Okey, insya-Allah. Maka Nabi doakan penyakit buasir itu datang lagi. Dan balik rumah, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Riuk lagi suara malaikat memberi salam kepada Sayyidina Imran bin Husain. Dan beliau meriwayatkan hadis juga daripada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ini faidah. Faidah, kalau kita mendengar nama Sayyidina Imran bin Husain, kita berdoa kepada Allah dalam hati, doa, ya Allah, jadikanlah hamba husnul khatimah, ya Allah, jadikanlah ataupun hajat-hajat kami, penyakit apakah disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Abu Zurarah ibnu Al-Aslami, Abu Sa'id Al-Khudri, Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari, Sayyidina Abu Tufail Al-Laythi, Sayyidina Jabir bin Abdullah, Sayyidina Bilal bin Abi Rabah, kemudian putri beliau Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, kemudian putri beliau Sayyidatuna Asma, daripada kalangan tabi'in seperti Al-Aslam, hamba yang dibebaskan oleh Sayyidina Umar, Wasid Al-Bujali, dan ramai lagi periwayat yang lain. Walaupun disebutkan tadi itu 142 hadis saja yang beliau riwayatkan, tetapi kata Imam As-Suyuti, menurut saya, kata beliau, riwayat yang sampai kepada beliau bahwa Abu Bakar As-Siddiq mengetahui semua riwayat-riwayat hadis berkaitan dengan kaum Ansar. Berarti kata beliau, banyak hadis. Abu Bakar As-Siddiq itu alim, pemberani, pemurah, tak ada duanya. Jadi menempatkan Abu Bakar As-Siddiq sebelum Sayyidina Umar, sebelum Sayyidina Utsman, itu adalah memang perkara yang tepat, kesepakatan para ulama, para sahabat. Jadi kalau dituduh bahwa Abu Bakar As-Siddiq melakukan pengkhianatan, itu jelas penghinaan yang fatal. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala seorang pemberani. Tak mungkin sehebat Abu Bakar As-Siddiq akan mengkhianati amanah Rasulullah kalau memang kepemimpinan itu diwariskan, ataupun dengan bahasa itu, selepas Rasulullah, selepas saya wafat, yang menjadi pemimpin adalah fulan. Diperselisihkan oleh para ulama tentang kekhalifahan, kepemimpinan selepas Rasulullah wafat. Para ulama mengambil pendekatan bahwa siapa yang menjadi pemimpin selepas Rasulullah itu adalah berdasarkan musyawarah, berdasarkan kesepakatan para sahabat, bukan berdasarkan lantikan seperti yang dikatakan oleh mereka. Mereka mengatakan 3 khalifah sebelum Sayyidina Ali, kekhalifahan mereka itu adalah batil, rampas kuasa, tidak sah. Ini tuduhan yang Masya Allah. Padahal Nabi sebut dalam hadis yang sahih, Allah fi ashabi, wala tattakhiduhum gharada. Demi Allah, ya Allah, kata baginda, jangan kamu jadikan sasaran, jangan jadikan sahabatku sasaran tuduhan, fitnah apalagi.
selepas kewafatanku, kata Rasulullah SAW. Nabi memberikan bahasa itu, menitipkan kepada Allah, jangan sampai ada sesiapa yang menjadikan sahabat Nabi SAW, siapapun dia, itu menjadi sasaran tuduhan dan fitnah berat. Tetapi apa yang kita saksikan, apa yang kita lihat sekarang, aliran yang menamakan diri mereka dengan pengikut Ahlul Bait, berlebihan. Ahlul Bait pun dipilah dan dipilih ikut suka hati mereka. Kalau memang betul Ahlul Bait, kenapa mereka membenci kepada Al-Habib Umar bin Hafiz? Sebab Ahlul Bait di sisi mereka lain. Artinya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mereka mengatakan pengikut Ahlul Bait tetapi mengkafirkan para sahabat. Maka artinya pada awal dalam kitab ini, insya Allah, siapapun yang menjadi pemimpin daripada ini, daripada kita tak kisah. Yang penting itu adalah asalkan ajaran-ajaran yang menyimpang, yang menyesatkan umat, tetap mereka tidak boleh berleluasa itu. Tapi kalau sudah sampai satu saat misalkan kita diajak untuk mencintai Ahlul Bait Nabi, tetapi kita diajak untuk membenci, bahkan mengkafirkan para sahabat. Mereka punya hujah, mereka punya dalil, tapi dalil mereka itu dalil yang, mohon maaf dengan bahasa, seperti orientalis. Orientalis mencari celah, mencari sisi-sisi negatif. Hadis dipotong, ayat dipotong untuk menuduhkan kepada para sahabat. Memang dahsyat. Kalau saya tidak berdepan dengan mereka, saya tak akan katakan seperti ini. Memang luar biasa, Tuhan. Paling ringan, minta maaf bahasanya, paling ringan tuduhan mereka kepada para sahabat Nabi itu adalah mereka sebut para sahabat Nabi itu munafik. Munafikul ula bahasa mereka. Orang munafik pertama sahabat Nabi. Mereka sebutkan dalilnya. Tapi manakala dalil tersebut kita hubungkan, kita cari, ternyata mereka potong, mereka buang. Cari entah riwayat itu daripada mana dasarnya. Maka itu berhati-hati kita. Ada di negara kita. Mula-mulanya tuan-tuan, kita tak diajak untuk meninggalkan sahabat Nabi, tidak. Saya dah katakan, saya dah ceritakan dulu, saya mengaji dengan salah seorang daripada mereka, mengaji kitab tulisan Al-Habib Zain bin Sumaid. Habib Zain bin Sumaid yang dulu di Madinah, sekarang tak boleh lagi beliau mengajar di Madinah, disekat. Saya mengaji dengan salah seorang ustaz dulu, Masya Allah, punya detail menyebutkan sahabat Nabi, Ahlul Bait Nabi. Tapi sayang, kalau saya katakan mulut terlalu berani, terlalu tajam, sehingga akhirnya satu hari saya berniat, ya Allah, ilmu yang saya dapat, kalau berkah, keberkahilah ya Allah. Kalau ternyata tak berkah, ternyata saya mengaji, belajar daripada orang yang menghina para sahabat, saya serahkan kepadamu ya Allah. Saat saya mengaji kitab, ternyata awal-awalnya sama, amalan kita sama, tuan. Lepas maghrib kita zikir, baca ratib, baca Allahu Akbar, tak nampak langsung. Rupa-rupanya itu adalah taqiyah rupanya. Setelah taqiyah, kitab yang saya pinjam, satu box kitab, satu kotak saya kembalikan, tapi saya tak berani bertatap muka. Hati saya dah menolak dah. Saya titipkan kepada kawan, tolong akhi, saya nak ke Malaysia,
nanti tolong kitab ni hantarkan sebab antum balik daripada mengajar tu, lalu ke kedai kitab itu, tolong sampaikan kitab ini daripada Irfan, tak sempat datang. Sabda saya dah sakit hati. Sahabat Nabi dimaki, dituduh penipu, dituduh pembohong, dituduh munafik. Allahu Akbar. Saya dengar saja pejam mata saya. Allah, sakitnya. Nak rasa nak tumbuh guru saya. Pernah belajar dengan dia, saya sabarnya putus cepat keluar dengan menggigil saya. Allah Akbar. Gila, saya katakan ini pertemuan kita yang terakhir lah kalau macam tu. Saya minta izin ya Allah, saya jangan jumpakan lagi saya dengan dia. Kan? Maka itu saya katakan mereka tu takiyah tinggi. Dia tidak akan ajak kita untuk membenci para sahabat, untuk mengkafirkan, tidak. Awal-awal tu mereka akan sebutkan secara berlebihan, bahkan tu muzawar bahasanya, riwayat Sayyidina Ali yang berlebih-lebihan. Salah satu contohnya, Sayyidina Ali punya ilmu tu Tuhan, dia katakan ilmunya langit dan bumi. Punya ilmu Sayyidina Ali itu, alimnya itu punya ilmu berkaitan dengan langit dan bumi. Hebat. Sepinjam kitabnya itu, tebal kitabnya. Ya, setebal Al-Quran kurang sikit dah. Punya kitab himpunan. Tapi entah sanadnya daripada mana, tak tahu. Itu yang saya nak baca tu. Hebatnya, kagum kan Sayyidina Ali. Karena kita mencintai sahabat. Tapi kenapa Sayyidina Ali dicintai, tapi Sayyidina Ammar bin Sayyidina Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar habis dibantai. Maka itu tuan-tuan, kita berhati-hati dengan kumpulan-kumpulan yang seperti ini. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Siapapun naik, janji mereka tidak berleluasa. Maka itu dalam khutbah, alhamdulillah rasanya masih diingatkan dengan ajaran sesat yang menyimpang seperti Syiah dan Qadiani. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita masih diingatkan. Jangan sampai kalau katakan kita mengikuti ajaran mereka, na'udzubillah, riwayat-riwayat yang sampai kepada kita itu semua riwayat para sahabat. Semua hadis-hadis Nabi dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Kutubus Sittah, Kutubus Sab'ah, bahkan Kutubul Asyrah, ratusan kitab hadis itu isinya adalah pesan-pesan Nabi yang diriwayatkan kepada para sahabat, disalin oleh para tabi'in, disalin oleh para ulama sampai kepada kita. Terus sumbernya, jalannya, ibarat bahasa itu pipe air itu kita potong. Air mengalir melalui pipe itu, tapi kita tak kenang jasa, tak kenang budi dengan air itu. Kita ambil gergaji, kita ambil parang, kita tetak, kita potong. Apakah air akan mengalir lagi? Tentu tidak. Tidak ada orang di dunia ini yang lebih berjasa dari para sahabat. Nabi pernah pesan, kalau seandainya kalian mengimpakkan harta emas sebesar gunung Uhud. Gunung Uhud itu 7 kilometer punya panjang. Beratnya berapa? Emas, katakan gunung Uhud itu. Kamu impakkan, tidak akan menyamai 1 mud, bahkan setengah mud yang diimpakkan oleh para sahabat. Tak dapat dibandingkan. Begitu hebatnya para sahabat Nabi. Nabi letakkan posisi mereka. Di akhir zaman ada makhluk yang berani mencaci maki para sahabat. Kita nak tanya, ada akai ke agaknya? Ada akai tak ada akai, kita lihat itu mereka melakukannya. Maka tengok mereka kalau
menyampaikan. Dengar nama. Kalau kita kan sahabat Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu, mereka tidak. Mereka laknat. Sayyidah Aisyah, Sayyidah Hafsah dituduh Sayyidah Aisyah itu adalah pengerusi kepada wanita-wanita untuk memfitnah Nabi, membunuh Nabi. Keji tuduhan mereka. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Maka itu para ulama, mereka tidak mau bersentuhan dengan kumpulan-kumpulan yang mulut mereka terlalu tajam kepada para sahabat Nabi. Jadi maksud Al-Faqih daripada awal kita buka kitab sirah Tarikhul Khulafa ini agar kita mencintai. Mudah-mudahan Allah letak cinta di dalam hati kita kepada para sahabat Nabi itu dengan keadaan sebagaimana Rasulullah SAW pesankan. Jangan jadikan para sahabat sasaran tuduhan dan fitnahan. Mudah-mudahan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan para sahabat adalah orang yang akan memberikan, layak juga memberikan kita syafaat. Berhimpun dengan mereka tentu berhimpun di dalam syurga. Mereka bersama para nabi, kita bersama para sahabat. Mudah-mudahan amin. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'an rizqan wasi'a halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.